electricity. Golches I gyda sanau blynyddoedd. Ma' 'na dyllau ynddo fe, jeans na electricity. Oherwydd y gwybedyn nath setlo mewn i'r stafell wely ar ôl I ni symud ti. Ond dyma'r pwynt, mae'r crys bellach wedi israddio I fod yn pyjamas, I fod yn pyjamas. Ond dyle fe fod yn grys ti gore fi, ond dydy e ddim. Nes I esgulus o fe, nes I esgulus o fe, nes I esgulus o fe. Gweithio'r Tesco at y drws gyda'r archeb ei enw oedd Ollie. Haia Ollie. Roedd i'n gofio roedd e'n cofio fi yn ei fwydro am Gwenno, felly heddi neu'r dydd sgwennes i'r gan. Syniais I bod hi'n briod a jac o kayak ac arfer bod mewn grŵp o'r enw Popets. Gofynes I iddo danysgrifio i'r sianel, roedd yn chwarae gitar freshman fel fi. Freshman fel fi. Freshman fel fi. Aeth llaeth ar y llawr o'r botel a chawson I hwyl yn trio cadw ran y ffawd yn gyfryn